Dyma ni gyda Robin Farrar yn Aberystwyth, y Cadeirydd Cymdeithas Iaith. Bore da, Robin. Bore da. Byw yn Gymraeg, heddi? Ie, wir. Nawr te, dwi'n chi'n gyntaf. Beth ti'n meddwl yw'r llwyddiannau mwyaf Cymdeithas Iaith dros y 50 mlynedd diwetha? Wel, dwi'n meddwl am broses gwreiddiol, dwi'n meddwl na'r llwyddiant mwyaf mewn ffordd ydy'r ffaith bod ni wedi grymuso pobl i feddwl bod nhw yn gallu gwneud rhywbeth dros y Gymraeg. Ond mae yna nifer o bethau wedi ennill dros y blynyddoedd diolch i ymdrechion Cymdeithas y pobl eraill. Os byddwn nhw'n meddwl am sefydlu S4C, faint mae'r arwyddion ffyrdd ag ati wedi newid, statws y Gymraeg wedi codi llawer, os ni'n sbio ar mesur iaith 2001. Felly mae yna nifer o bethau sydd wedi ennill diolch i Gymdeithas yr Iaith a pobl eraill sydd wedi bod yn brwydro efo ni yn yr hanner cam mlynedd diwethaf felly. Ni yma heddi yn lle cadri Aberystwyth. Dweud tim bach o hanes pam ni yma heddi i'r bobl sydd ddim o Aberystwyth falle. Wel, da ni yma yn un peth oherwydd bod angen ymgyrchu, bod angen protestio ynglyn â'r sefyllfa lleol yma yn Aberystwyth ac yng Ngheredigion. Da ni wedi gweld gostyngiad Ceredigion fel sir wedi mynd dan hanner y boblogaeth yn siarad Cymraeg felly. Mae'r nifer o siaradwyr Cymraeg yn Aberystwyth ei hun yn ogystal ar canan sy'n siarad Cymraeg wedi mynd i lawr. Felly mae yna angen lleol i wneud newidiadau. Mae yna bethau sy'n gallu helpu fatha gweinyddu'r cyngor yn fewnol yn Gymraeg ac yn y blaen, da ni'n gofyn amdanyn nhw felly. Ond reswm bod uchafbwynt yn cyfres ni o ralia yma yn Aberystwyth yn hytrach yn lle arall ydy mae y fan hyn nath bethau dechrau go iawn o ran aelodau'r Gymdeithas yn dod allan fod o'n sefyll yn y strydoedd, fod o'n torri'r gyfraith os oedd angen felly. Y protest cyntaf yna ar bont Trefechan union hanner cam mlynedd yn ôl. Wedyn, o feddwl am y sefyllfa heddi, mae'n diwrnod rygbi rhyngwladol. Cymdeithas Iaith, Cadeirydd Cymdeithas Iaith, da chi barn am y diffyg Cymraeg gan ymgyrchu rygbi Cymru ar-lein, ta beth, ac mewn rhai menedd? Dwi'n meddwl bod o'n warthus, dydy gwir, hynny yw, byddai'n gefnogi Cymru fel pawb arall, ond mae pobl yn chwarae rygbi, mae bob math o wledydd, mae pobl Ffrainc sydd o newydd chwarae rygbi. Be sy'n gwneud ni'n unigryw yma yng Nghymru ydy bod gynnon ni'r iaith Gymraeg. Os da chi'n siarad o'n ei beidio, mae'n rhan o beth sydd yn gwneud ni yn Gymru felly. Felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod y tîm cenedlaethol bod pob dim yn cael ei wneud yn ddwyieithog, bod pobl gallu gwneud o Gymraeg. A swn i'n galw deud y gwir ar holl fans rygbi i dod allan a gefnogi'r Gymdeithas hefyd yn ogystal ar tîm heddiw felly, oherwydd fel o'n i'n deud, yr iaith Gymraeg sydd yn unigryw i ni fan hyn yn Gymru ac mae angen brwydro drosti. Diolch yn fawr, Robin.